Añár nam Muhammod Shofiqul Islam, añí ham gorí IOM Cultural Memory Center or mazé. Alhamdulillah, añí beci aram así. Corona virus somor mazé góror mazé añí hagos loiyóre, boi boiyóre, ful banaiyí, hodda futi banaiyí, háñs banaiyí, faik banaiyí, ar lota ful ókkol banaiyí. Toi añí zebábe góror mazé boi boiyóre ham gorí, onorá ebábe góror mazé, górottu bair no óiban, górot tákiban, górot tákiban ar hefazot tákiban. Onoráttu zoruri ham sára góror baire luman no niliban. Onorá duan gáre adda no mariban, maincóttu 3 fit dure tákiban. Onorá baáre nela foredde óile mukór mazé mask dóri neliban. Onoráttu beci zorurot ham za foré hoilé, honó zagar mazé adda no diyóre, honíkka loi duror mazé mulakat no gorí, honíkka loi kulakali no gorí, onorá ebábe tákile onorá alhamdulillah hefazot tákiban.